Merhaba, ismim Erdem Ergen. 10 seneyi aşkındır horlama sorunu yaşıyorum. Aynı zamanda uyku apnesini de beraber yaşıyorum. Uzun süredir farklı çözümler denedim. Bunlar arasında burun aparatları, spreyler, CPAP cihazları. En sonunda horlama protezini son 5-6 senedir kullanıyorum ve oldukça memnunum. Diğer çözümlere göre avantajları arasında en önemli olan kısmı kullanım rahatlığı ve soruna doğrudan çözüm getirebilmesi. Kullandığınız andan itibaren horlamayı kesiyor ve kullanım kolaylığı açısından diğer ürünlere baktığımızda performansıyla karşılaştırınca en iyi çözüm olarak horlama protezi olduğunu düşünüyorum. Ve bu üçüncü horlama protezi yaptırışım. Gayet memnunum. Bunun dışında yani özellikle CPAP kullanan kişiler için özellikle tavsiye ederim. Çünkü bende uyku apnesi indeksi 55 dereceydi. Oldukça ciddi bir seviyedeydi. Horlama protezinden sonra bu tamamen çözüldü. Teşekkürler.